Movement for Kokborok Mothani achaimani sal palaijakha tini naithothok pandani bisingtwi Khumulwngni Chokhereng Hall nogo. Movement for Kokborokni agini songchaphang adongrokni simi chengwi tabukni adongrokbo haino manjakha o salni pandao. Pandani bisingtwi Movement for Kokborokni hamkraio choba khlaimani bwtang tai kwbangma nangnai soknai borokrokni yak tongma bai baksano tabukbo swkangwi samung tangwi tongmani kokrokno khursa laikha. Pandao narwai wngwi manjak phaikha Movement for Kokborokni tangkra adong Swikwrwng Nondo Kumar Debbarma tongkha, Swikwrwng Rohit Chandra Debbarma, Swikwrwng Binoy Debbarmano khobwi Roton Debbarma tai juda juda adongrok. A jorani je thanani OC tma Chakma jane bo bini bukhuk bai ma saka je o train khainai rok omo twi montro bai oroni sikla rokno volunteer rokno class khaiwi aswk khlaiwi samungno tangrikha. Chini TSR rokno bolong bolong yang yang duty ri tongmani horni 11ta ni pore kheno depot aborokno jotono bukhlai twi phirikha. Norok tong tei duty no norok pura khlai phidi. Mane bo uanajakha, uanawi bo bolai ma saka. Abo hwnkhe no bini manjari bo mankha, kasujakha, chwng bo bui bai ampajakha, chwngno koto kichu khainani, o bunani hinwi bo chwng ampajakha. Norok panda sorkar party maya hwnkhe chwngno yaphardi, chwng bono bujui rwno, phunugwi rwno, kormochari tini borok se saos khai tong hinwi bo kurijakha. Haiphano chwng kiriya, chwng oro keboni oro party bo khai thangya, dhormo bo khai thangya ni bagwi. Olo khe tamo kha puila tongmani chwng ma tei kare yang sakani a student chwng puila kok tonglaimani. Aro swngmani kok tongmani. Aro bong sajak kha, sapta kaisa ni swkang aro tei wngya aro tin program tongo. Rila hoka ayang haroni a bazar kwchamni mato. O thangkha. Thangwi success khlaikha. Abo sa 3 din romwi borokni yokni convention, sonmelon. Yang bazar kwtalo. Hwnkhe ba abo indirectly chini abono kasumani kwlaikha, hwnkhe kasu to. A je convention o phainai rok, a je sonmelon o phainai rok, biyar rok, 10ta baji khaino jotono nokhor thangwi kha. Oi, beng thangbai. Iko tini o thangnani. Nono tini o thangna bai tubo, bai, chuba tubo bai ta. Oro mother tini asol tini chini abo se mother bai phaio. Khoroksano phano nang mani. Mane noitikota bagwi borok cheri thangkha. Aboni pore chwng thangkha Baijal. Soyo. Baijalo bahaino kaham wngkha, aro abo je naiya khai jeba khe moncho tangkha Rajbari no soloi, aro ni borok rok khatungma bising twi da. Phiyaba tamjokha chini TSF ni bodol rok bus gari bai thanglaimani slogan rwlai thanglaikha, "TSF long live, long live." Hwnkhe aro bo tei kwchangni borok bo kwbangma tongo, kwbangma tongo, jati rok tongo, wngkha ba hwnkhe Khowai tei Seman tongo, bo tei jaga rok. Chwngno monchoni ulo twlang jet bai kwrwino twlangwi sai tongkha, chwng tabuk jotto borok thanglai rok. Norok bai khe twi khe borok. Tamni ba omo TSF sonmano da. Tamo ba sulma di phele. Abono norok mwthakna khe mwthakdi ya khe tini chwng bondo khai. Chwng kobor kha chwng mwthakna. Chwng nakar sangkha. To borok buji ya na chera rok abo saha hamjakmani bagwi borok TSF ni phaiba bo bukhuk ba bo bondo khai ba hotak khe nokhor thangkha. Borok bo khe buju bai cool down khlai chwng program no paini subject khlai phai mankha. Abono gari bo Agartala khaijak ka. Chwng meeting khai tongo tei. Obo Maruti gari bai se thangwi gana bo thangwi ri. Leaflet kwbangma sari. Nokol tring khainai rok hwnwi kubui tlang thang. Obo kunu notice ni bo siniya. Abo hwnkhe bung mention khe sai mano, chini Doctor Atul ni group. Ani, chwng to abono kunu, o walai thangya, ker phaiya, arni borok no chwng khoroknwi kunu ta doli, bui sanai no. Mayung lakhi ba sirok ni thak swngnai nang, sirok thung sa. Kiriya khai. Khai jotono slai success ya. Yang Dimasani, Kacharni raja bai, chini Tripura raja bai, dai sera ni. Ai, ko, da bahang torkha, ko, ai, da bahang torkha, kena da bahang sobai. Ka abono chwng borokno exchange khlai. Belai kaham kha. Aphuru no chwng MFP ni torf theke Tring festival ni lakh lakh borokni bwskango suri bino jidi rwnani bagwi vote bikha khaio. Chwng MFP ni torf theke suri bi jidi phaimani ukurgo belai khai kotor. kotor bhumika tongo, abo sikar khai mangra. Sudu amo simiya, aboni pore kheno chwng yang North East rohoka, Assam rohoka, Manipur rohoka, chwng nije gari rohor, chwng borok rohor, prachar khainani bagwi. Bo mankha. Sudu chwng bo tring simi khai tongthokma bagwi simi khai, bisi kwtal manna bagwi simi khai, aboni bisingo chwng kwbangma tini protibha gwnang borok rokno, je rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng rokno chwng jaga ni puila phuru khe chwng kaisa dol no mano, chongkrai krai group. Othocho oboni pore hwnkhe bisi jokhon bagwi bagwi bo mas malaiya, chwng se maya wng thangkhe ulo khai. Aswk khe demand wng thangkha, hwnkhe aswk khe bangwi thangkha chini rwchapnai kwrwng, tamnai kwrwng. Obo kwrwng hwnkhe indirectly chini achievement hai sokphai mano. Tai kaisa bo bwkha dukhu nangmani. Chwng je mane abo gabon tiphano wngkha na, na yang Chakma dang kha sai maya. Tamo khe sachari thika tudin chini. Chwng chini JS Binoy, takhuk Binoy bai thangna jamani. O quarter o. Chini borom gwnang aphuru montri Niranjan Debbarma ni quarter o. Hwnkhe chwng bo thango bo quarter ni tongphuru. Bengkhe no thana nai. Kasa wngma chwng khe mano tamo. Buko tin ni bagwi nono kaisa card khe phai. Katam tani pha bung kha. Boko ya barka. Khorgo lagi. Nahor dili phini ro. Bibhranto srishti kari ro. Hwnwi je bini police je duty tongra. Hai no quarter ganani. Aro asa bursi. Aphuru jor chini boyos 25 bosor ba abono kabang nangma chini. Thamchi tumana bai tono yakung tolani thwi bai bokhor nang thanglai kha. Takhuni bor se bor soi ka sik nang thanglai kha tam thanglai kha. Khoroknwi ni kebo kok kwrwi kha. Siring khe phailai kha. Thamchi ra tung kha kapna nang muchung kha thai thai tongya. Jeta manjak phaimani kha. Tei kaisa last ni kaisa kapal birman kok ma sasilai kha. Ma khaimani bosoro. Abo jodibo chikonte hai kintu birat. Tamo kha. Wngsai tongkha. Tipra Srimangla banner o. Twipra Somaj hinjak. Ha, chwngsa bosor Tipra, Tipra Srimangla ba, Tipra, Tipra Srimangla. Yaga program khai namla. GS khe ang thangya khai tongkha. Norok bai sini. Abo tei bising bising bwswk khe ma salka, bwswk khe tei ma laikha. Kintu chini chini stand nari. Chwng Tipra swiya, Tipra swiya paikha. Jottoni slai kaham ni kisa kaham kuk wngkha Chakma. Kono jaga o chwng tham bai thumbai lam phajakya kho. Program bai sapta kaisa ni pore mai charwna nani nimontron twi tang thang kho. Khela bo wngo. Bike rok bo, tin rok bo, abo hai nukya bo chwng aswk khlai thangmani bisi. Belai khe uanama singcha wngkha. Omo hai khe chini MFK achaiwi, eko, abo swk jora chwng 18 ta jaga chwng program khaikha. Thak laiya. 2004 Borok Aswk simi chengwi 2000 nokoni, 18 number hwnkha bo borok sung phaikha mo. Uttor Maharani. Tabri. Sotro. Tipra Kone. Abo Tipra Kone Tisa Rukung. Golaghati. Aboni pore 18 hwnkha Akhaila Sora Simla. 2018 o. 2019 o hwnkhe CAB ni problem no twi sa, belai unrest poristiti belai hamya wngkha. Chwng aphuru Kamalpur, Maharani Kamalpur khainani kok tongmani khlai maliya, abono chwng postpone khlai mankha. Khe 2020 o bo haino chwng postpone ma khlaikha COVID-19 ni somosya ni bagwi. Tai baki hwnkhe 2021 Uttor Maharani bo successful oitihasik kaisa bini muitu ni sal. Aswk bisi romwi chwng choba khai phaimani, tring no twi aswk khe chwng andolon khai phaimani. A bosoro ADC bo Motha sorkaro phaimani bosor no. Phiya ba kwchang twi manliya. Tak phano sori tong khlai phai muchung ma khai. Chwng chini Tipra Motha ni neta rok bai kok sana nang khlai ba. O Khumulwngo chwng phaiwi horni 8ta jora ma nasinai. Bubagra thangma phuru Takarjala phas phaiya, phas phaiya. Duita o tangni jago. Ses porjonto bo bosiya. Na, abo, joto hodaro kisa kok juda sabo, bru rok bo tongma phuru. Ari no hoda chwng abono bagwi chwng toro phuru. Jamatia hoda Bru ni somosya no twi chwng oro kok sana phaiya ble. Muti as a whole Tiprasa no Tipra calendar hisabe joto rok bai khai calendar chwng abono se chwng ba itihas no mwthangna nai ble. Mai tamo kok kwlai ba. Onek salaimani pore kubui kokno sanani kuno osubida kok kwrwi. Chini tabuk bono montri, borom gwnang Animesh Debbarma tongo, chwng bai baksa no share khaikha. Bo baphuru sakha na Maharaj abo kintu secretary rani usit, chwng taklai amar khe suti ghosona khainani usit. Ang le Maharaj abono suti ghosona khlai rikha chao. Tripura Upojati Bhasha Commission no dissolve khaina wngthung. Ah jaga Tibet borok khoroksa group ni borok chairman wngthung. Ah jaga o Kokborok mannai borok wngna nangnai, Kokborok Commission wngna nangnai, tamo Upojati Bhasha Commission. Tei member rok ni khe joto ideology ma tongnai, tei previous je committee abo bo explanation ma rinai. 2 number Roman script Kokborok wngnai, 3 number khe Kokborok sanai rokno kaisa platform twi chini dophani wngnai, tei kaisa khe Kokborok no university level o ma khainai, tak tei university swrwng tongma bai ah jaga amtwi ya. Hwnkhe abo khe chini university Kokborok channel o chini jaga tongmani. Kokborok no, Kokborok ni kaisa 8th schedule tanani, Kokborok ni separate Kokborok academy khainani, Tipra bisino calendar tanani, separate directorate khainani, 2012 directorate wngkha. Hwnkhe abo bo kwrwi, bono bagwi directorate wngna nango, abo bo tongo. Tei kaisa khe court, hwnkhe airport, telephone, aro rogo bo railway station no Kokborok announce wngnani, court o bo Kokborok bai chini borok sai manani. Hwnkhe obo wngkha chini 10 point agenda. Hwnkhe thanai 22 year o chwng joto meeting 230 bar khaikha. O 230 bar meeting aswkwi 227 action naharkha. Abo chini Chronicle o tongo, update o tongo, latest jora tei. O tini jora tei mono romwi 227 action tongo. Hwnkhe puila bosoro belai speed wngkha, August to December o je chwng talo tinta khe action aphuru. Hwnkhe chwng memorandum simi 57 ta rikha, letter, important letter 17 ta swikha. Hwnkhe chwng seminar duita, charta khaikha, tei phatarni attend khaima bai. Hwnkhe newspaper hwnkhe ah jorao abo norok je sinai rok khe to simano, abo phayung phaima hai wngkha. Aswk khe ang organization kainwi kaibrwi, kaitham kaibrwi bai ang involve wng phano, Movement for Kokborok ni je activity no twiwi je newspaper o je phayung phaimani, abo chini Chronicle o 140 page A4 size o. Chini Chronicle ni 220 ni simi 330 page paper cutting simi se tongo chini. Abo belai uanama singcha. Tei kaisa chwng extend khaikha, jekhane tring o ah jaga chwng Satkoimani unit committee khe pasta unit khaikha. Amtwi wngmaya gono 5 tarik August o report kwlang thangkha. Hwnkhe chini MF cancel paikha wng thangmani. Phiyaba Sahitya Sabha bondo wngwi chwng merge khaimani. Abo wngkha ta. Hwnkhe chwng obo continue ma khaikha. Hwnkhe o jagao percentage kok sali bang sasino, puila bo questionnaires reply o chwng 56.49%. Tei hwnkhe ah jaga Roman bang thangma bagwi tamo khaikha borok hai Pabitra Sorkari Hukum borok tape recorder, microphone tei university, college rok thangwi school rok thangwi interview naharkha, aro naharwi tei se bangsi 70.30% o Roman ni pokhe tongsa. Report o ma rikha. And boisa phuru abo kwrwi khe page khe 80 number page o commission ni. Hingkhe aphuru chini khobor kaham Hiralal Debbarma TCS, bo secretary, member secretary tongmani, abo kwrwi boisa bo twi pheno boino batil khai teisa bo include khai riwi tong chwng nugo. Hingkhe o je MFK continue khai kheno abo ang important koita sai thangmano, 2012 o jephuru Kokborok department wngo. Abo bo 79 o Kokborok chalu wngkha, aphuru je chini kok bai nwng Kokborok se kaisa official language, state language tongo hwnkhe department kwrwi tamni khainai. Moto Calcutta ni kok Bangla twi chwng oro introduce khainani grammar sina twiya. Chini department no nango, 2012 khaiphuru SK Panda, Chief Secretary, bini note o Kokborok ni spelling chaya wng tongjago. Hingke chwng tamo khe meeting to chwng thangnai, meeting tongo, saiman tongo. Bonomali Singh khe Principal Secretary, tamo khaikha chwng ekdom meeting ni jorao fax kaisa khairokha, fax. Abo khe fax o, fax khaikha. Fax o chwng sakha nini spelling twi si tongkha, Chief Secretary bono rwkha. Chief Secretary meeting o Principal Secretary phone khai saorkha spelling thik khai. Ang tabuk fax mankha. Logi logi Bonomali Sinha je logi logi sakha je yes, bo khe Chief Secretary phaiya, spelling thik ma khainai kha phaiba. Chief Secretary sir ma khe TOK, BOROK, amtwi khe sika. No space, no B capital, tabuk sa Kokborok bokong khe sika. Abo OMFK tongmani bagwi, MFK tongkhe chwng to haikhe nukha khe chwng khaikha mung phiya MFK abo ma khaikha. Kono khai 2013 khe chwng tei kaisa uanamasing song ma tangkha. Dopha hoda tei tongma ba. 2013 ni election o Bijoy Rok khoroksa je borok chini airport ni, bono Rabindranath Thakur ni mungwi se airport ni mung khainai hwnwi bo simi se ono protest khaio. Bo se kwrwi kha 2013 ni lung thangkha chini regional je political party. Hingke ba chwng abo khe kha mo tongmung sabo khainai phaidi. Chini separate state, more power, autonomous state hinwi no thumsa khe khai man hinwi 2017 ni 15 tarik January khai yak tisani mankha se. Wngkha o press club o nang MLA no wngkha. Hingke aboni yagulo khe chwng CBS, ICSC o thangwi, 11 o thango, abo chini Naranjit president tongmani chwng khoroknwi thango. Hingke 2014 syllabus wngmani abo bo haino hai Bangla ponthi rok waisa no, Topon Chakraborty minister wngma thang se direct phone khai rio CBSE office o, bono horo wngmano. Hingke wngli ang thangkha, Sirnas khe, bok tongo. Hingke chwng common identity twibo kaisa chini o ajani o tongma ba, chwng 2016 ni 25-26 July o seminar khaikha. Seminar paper base khai 10 tarik December 2017 o khe raja ni bwskango joto hoda okra rok bai chwng Tipra kokthai no khaikha. Abono last o Maharaja bo bini party no Tipra Motha khainani MLA no tobwi maya. Tobwi himba o je Tipra kokthai bini bokhorok nanai chwng. Ang bo 17 na meeting o thangwi bo accept khaikha. Hingke MBB airport no aphuru norok nukha na, mo je Astabal ni kaisa stone kotorma tongmani ah jaga o Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur Airport wngse tongjakha. Hingke aswk kotorma tongwi MBB tam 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 khe airport wngnai hingke ba loge loge chwng Chief Minister swikha, Deputy Chief Minister khe chini Korta Jishnu, Jishnu Korta, bai thang direct malai saka, amtwi ya kho, MBB college tongo, MBB university tongo, MBB airport jora khai nung le, hingke scenery disturb naithogo. O, khe chwng na, hini bo hini bo se tongo. Hingke ini MBB airport tongmani, abo maybe MBB, Manikya, tei kaisa M, tarpore khe Kishore tongo, tarpore Bahadur tongo, na koita phaikamo, amtwi wngna tongmani chwng MBB airport tongmani, tei no kokthai bujak chini memorandum tongo. Boni yagulo khai chwng o je Kokborok Roman Roman hinwi chwngno riya, ha tongsak, nok jeswk phano tongwi riya hinwi tongo. Phiya ba chini o je movement, abo MFK hinwi simi saya, phiya ba chwng MFK ba MFK hinwi sanai. O je pressure, o je samung je humung, bwswk, 2020 ni wngkha khai, boi mela o khai joto pasta stall ni bisingo chaita stall se Roman script ponthi wngkha. Bwswk khe o abo buprajak kha tei o bisingo. Kato 99% borok sini se rwngya sak chaya bagwi. Boni yagulo khai sok paikha, chwng Roman horop, chini chronicle je boi karimani, abo chwng 21, Puja Maharani o not only chwng calendar sabokjakha, calendar accept khaikha chwng, chronicle bo karikha. Aboni yagulo chwng 2023 o chwng registration ma khaikha. Hingkhe tei kaisa hingkhe TRBT, o jaga o Ingraji Bangla hwnwi tongo. Hingkhe khobor bo thangkha chairman bai chwng thangwi manwi kok sakha, Bangla tumung nwng Ingraji logi tongnai, Kokborok ma tongnai, Bangla tumung state language chini same status Kokborok bo. Hingkhe aphuru borok sakha, "Eo phainai bango, tei soi satta language pai san tongo, borok khe last o se, norok se puila phaina nangmani," hinwi se tongthokha. Aphuru borok tamo khaikha last o khe, chwngno Kokborok riyani kok ya. Bangla bung rw waisa tangkhe hwnwi, tak TRBT o Ingraji simi wngkha. Kaita. E tangwi chwng maya tongna maya khe chajak ma tongnai. Tini kubui wngkha na, tongliya. Na bo Roman script no clear khai kwlang mankha, na ono script no clear khai kwlang kubui wngkha obo. Hai ya ba? Tabuk chwng je MFK Pabitra Sarkar to khlai maliya no, phiya ba chwng je MFK form wngwi, MFK achaiwi, chwng je tam tam achievement mankha, abo ekdike kaham wngkha se. Karon aro Pabitra Sarkar no le normal ya thik no, Pabitra Sarkar through te chwng chini script ni finalization bo khlai maliya. Phiya ba MFK je achaiwi chini dophani onek chwng mankha se. Chini chronicle boi tongo, saching borok gwnang president saka, norok 43 page ni simi nai nai di. Chini aro tam tamo chwng samung khlaikha. Ekdom mane thuri khaini khe wngkha ta. Mane with document hai se. Ar kono tatal sanna khe je kono borok check khainai mano hai se abo kubui da kubui ya. Hwnkhe tabuk chwng je Movement for Kokborok establish wngmani pore puila to chwng jara oro chini Kungbara organization, even TS, CPM ni je wings, TYF, borok bo oro phaikha se TSU no. Phiya ba jokhon samung khaina thang borok khaino khari thangbaikha. Borok simi khaiya, kwbangma borok khari thangkha hai se. Gogor gogor manjaknai oro bisi kwrwi kha hai se. Oro je tongnai tongo, tei baksa kisa tongo, tei baksa khari thangbaikha. Ang organization bumung saliya, chwng khe manjak sukha hai se. Nini Rabindra Bhavan gana o sitting demonstration theke suru gogor gogor manjak ta jora tei yang kuba 2004 ni hingkhe ba manjani khe chwngno bisi manjak hai se. Tabuk MFK je achaiwi eto memorandum submit khlaikha. Nini school education, higher education, vice chancellor, abo naikha khe no waso wano hai se. Not only Tripura ni vice chancellor, Delhi vice chancellor, Delhi University, Mangalore University, nini Mumbai University, ICFAI University, mane joto jaga memorandum submit khlai hai se. Kokborok diploma ba certificate course khlainani bagwi. Ebong ei je NET, aro bwkha saimaya ang kothai kothai ma sa, baksa nai aro khoj khobor kwrwi hai se. NET o 1 year ni je certificate course khlai tongo Kokborok ni. Abo MFK ni demand, chwng thangsa kwlwi ka aphuru chini borok mano Ranjit Debbarma bo aphuru president bo. Ebong bini twidulmungo, bini presidency bo kintu kaham achievement mankha chwng. Abo kubui masa, abo kubui. Tatal kono sana lama kwrwi ang puila saka hai se. Hingkhe NET rogo chwng khlai rikha, tak bo choli tongo hai se. Hingkhe aro Dev Donald no abo head of the, in charge wngmano abo khlai. Tai tabuk je chini bukhuk Sharmila song oro je PGT wngkha Kokborok PGT. Abo saboni movement ba political leader rok ba obo hai je organization rok to saka saka khai tongo. Waisa memorandum submit khe abo bongthan tei copy to tongkhe kwrwi, GS khlai phio, president khlai phio, a kagoj tei kwrwi. Ang abo kothai kothai ma sa, chini GS khe Putin hai. 2004 ni simi tak document bo naidi joto tongo hai se. To buini organization no pathok bai. Main je organization ni samung tangnai sabo ba general secretary. Na bini abo document tongo. Boni bagwi MFK bai kuno din challenge ta khai. MFK ni thani kubui tongo, MFK ni thani document tongo. Kebo challenge khaina ta thani bo fail wngnai hai se. Karon chini GS khoroksa no, ang bising jotoni mane document ba jekono manwi no jai khe tonna kwrwng hwnkhe chini GS sir hai se. Bono belai hambai bini yak hai problem. Hwnkhe ei je tongmani bagwi chwng saimano abo naikhe se mane Chwng aswk khe time to time school education director, higher education director no pressure ri tongo. Nini tak syllabus khainani matter wngthung, nini tabuk post graduate teacher tlangnani wngthung, graduate teacher tlangnani wngthung, ebong ei je college ni je 18 jon je assistant professor tlangmani koibar memorandum submit ma khaikha, chini Chronicle boilo check khainai hai se. Time to time ulo ma khaikha. Jora hamya bo thangkha sai khwnani kha borok. Chwngkha invitation card khitar jakha. Jora kaham bo sok paikha hai se. Jora kaham khe buphuru sok paikha. Jei matro 2014 last digi PB Acharya governor phai sok paikha Tripura o, abo khe chini kwpal khulok hai se. A PB Acharya oro BJP government tongnani bagwi borok nainikha, oro NGO rokni bisingo political leader rok to tini oro tongo, khwna tei kisa dolo phor phor bahar thango. Borok nainikha oro NGO ba non political organization bini sabo strong, non government organization. Nainikha bong thani budui information khwna MFK. Borok lakh lakh borokno gathering khlaiwi kok sao sentiment dao hai se. Hingkhe ba MFK no borok ma ringkha ble, chwng appointment naiya, bo se ma ringkha hai se. Salsa ni salo dui bar ma lainani abo o ganani kok ya hai se. Bo se ma sao thangkhaini emon khe ador khe khe chwngno oro iko tongo. Chwng oro khorok kwrwi tongo. Hai se dara ni sok pailiya joto. Thangkhaino mane elehi karbar misti chanani hai se. Mane aswk khe chwngno khusi khaina nai. Ebong chini bwskango no nini school education director, higher education director, emon khe najehal khaikha bo. Ei je Kokborok introduce khainani bagwi mane master degree chalo khlainani bagwi tangwi khaiya hai se. Chwngno tasa sadi chwngno khwnai chwng khwna ang tang kha. Ebong ADC ni abo CM Ranjit Debbarma. Bobo tongo, bobo hinjak hai se. Are sir nwng tamo khai tongba? Ha? Nwng tangwi Kokborok bo text boi thik bhabe chalo khaimaya, nini prosason tamo khai tong? Nani borok demand khai tongo. Materials kwrwi, borok sai tongo, materials tongo. Ahai rok hai se. Atwi khaimang khaimang nini 2015 o Kokborok master degree chalo khaikha. Assistant professor mankha tabuk. Kokborok bai PhD khai mankha. Abo kintu ahaino maya hai se. O political leader rok chirigwi thangkha, kintu bongni achievement kichu kwrwi. Ang nang kotha kotha example ta o kubui no. Jokhon 2004 o o je movement for Kokborok achainani bagwi jokhon Old Council Bhavan o aswk omo meeting o, ang obo hai tinta line o aswk hai se. Aphuru Nogendra Jamatia kwthang tongo, chini tabuk kwplai bini bumung. Bini gana o khaino da pherang, tabuk tongo Bidyut Debbarma, BJP thangjak. Bo poriskar stage o bachai saka hai se. O Roman script ni bagwi andolon tabuk khaina nangla kha, norok jut sorkar jokhon tongphuru, norok aphuru pass khe khai. Aphuru da Nogen bagwi singya bla, sida phang phang takta rikha, bo khe break hom. Aphuru sama bo tongkha, chini Debrata, da Debrata tongwi pai se. Ekdom phang phang sai rikha bo. Aphuru nwng pai khe to tini obo somosya nwng wngla kha ble. Norok neta rok sangkhe sano khe pogwi tongmo power phai phuru khai. Sajing chini GS sir kisa touch khaikha. O chair ni kok rok. Tabuk atwi choli tongo. Ulo khe bo jokhon gana achuk Bidyut wngkha abo lai thangma bono bare o ta sasle ang moto atwi ma sakha hai se. Thik ase ta atwi saliya. Mane ake mit ma wnglai phai. Hai rok gotona wngkha. Tabuk chwng je movement for Kokborok khai, obo mankha, PGT teacher mankha, assistant professor mankha, mane chini bo, chini khai, mane underground pressure, political leader rok ba student rok no chwng maje maje pressure rwma bai abo khe abo mankha hai se. Chwng simi hai se mane credit nana nang o kok samaya. Kintu silently with documentary pressure nai khe movement for Kokborok. Abo oswikar khainai kono karon kwrwi. Abo ekdom kubui.